Мӑн асаннесем Кавказ хутлӑхӗнче Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ йӗркелеме пултарнӑ. Ну, кайран, паллах, кунталла Атӑл тӑрӑх хӑпарнӑ. Ну, пирӗн мӑн асаттесемпе мӑн асаннесем хитре чӑваш каччисемпе чӑваш хӗрӗсене сарачапа сарӑ хӗр тенӗ. Паллах ӗнтӗ, илемлӗ, маттур чӑваш арӗ Валерий Клементьев сарӑ хӗр, сарӑ хӗре Халалланӑ юрӑпа сцена ҫине тухмасан ҫылӑх та. Кӗсилер Валерий Клементьев «Сарӑ хӗр» юрӑпа. Сар хӗветӗр пултӑм, Палӑк патӗнче Нарспипе Сетнерпе тӑтӑмӑр пӗрле. Чӗрем хыттӑн тапрӗ, сиксе тухасла сар хӗрӗн куҫӗ ҫӑлкуҫ пек таса. Тинӗсӗ асамҫӑ, сарӑ хӗрача, чуна тыткӑнларӑм хамӑн куҫупа. Куҫупа, куҫупа, хамӑн куҫупа, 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 хамӑн куҫупа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ ҫӳлте тӳпере, вӗсем саламлаҫҫӗ пире ирхине. Шывӗ шӑкӑр-шакӑр, ҫӑлкуҫран тӑмать, сарӑ хӗрӗн куҫӗ мана ачашлать. Тинӗсе асамҫӑ сарӑ хӗрача, чуна тыткӑнларӑн кавар куҫупа, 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 хӑван куҫупа, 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 хӑван куҫупа. Хӗрӗн витри тулчӗ, ҫӑлкуҫ шывӗпе. Ҫамрӑксем сисмерӗҫ вӑхӑт иртнине. Ҫемӗрчӗ шап-шурӑ, шурӑ ҫеҫкере. Сарӑ хӗрӗн куҫӗ юлчӗ чӗрере. Тинӗсе асамҫӑ сарӑ хӗрача, чуна тыткӑнларӑн. Таврапуҫ. Таврапуҫ. Валерий Клементьевпа пӗрле Омега ташӑ дуэчӗ пулчӗ. Таврапуҫ ман. Валера, тусӑм, ан васка халӗ. Эпӗ сцена ҫине сирӗн тӑван енрен килнӗ тӑван район администраци пуҫлӑхне, Етӗрне район администраци пуҫлӑхне Владимир Николаевич Кузьмина сцена ҫине чӗнесшӗн. Тархасшӑн, Владимир Николаевич. Хисеплӗ, хисеплӗ Валерий Леонидович, хисеплӗ ентешсем, кунта килнӗ хӑнасем. Эпир Етӗрнесем питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ҫӗр ҫинче ҫакӑн пек пултаракан, маттур яш каччӑ ҫитӗнсе ӳснӗшӗн. Турӑ панӑ талантпа хӑйӗн юррисене ҫынсен чӗри патне ҫитерсе савӑнтарать, вӗсен кӑмӑлӗсене тивӗҫтерет. Тавах сана кӗҫӗрхи кану каҫӗшӗн, Валера. Малалла та ҫавӑн пекех хӑвӑн юлташусемпеле, республикӑри ытти паллӑ юрӑҫсемпеле ҫынсене савӑнтарӑр. Ҫирӗп сывлӑх сире, юлташлӑх, юлташусем, чӑн-чӑн юлташусен шучӗ сирӗн талант мӗнле ӳссе пырать, ҫавӑн вӗсен шучӗ ҫавӑн пекех ӳссе пытӑр. Саламлатпӑр сире! Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Владимир Николаевич.